Gooden Morjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Onse Bibelvarschen vondoag sent en Efeesa 2, Varsch 19 un 20. Dan sent jie nu nich mea framde Waundra, oba Metbruda met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje, dee opp de Apostel un Profeeten äaren Grunt jebut es, wua dan Jesus Christus selfst de rajchta Akjsteen es. Hia soo en disen Aufschnett nemt Paulus daut een kjlien bät wieda aus bloos eenzelne Erleesunk, soo aus wie en 2 Varsch 8 un 9 seenen dan. Sonda hia rät hee von, woo de Juden un Heiden nu to een Volkj jemoakt worden es. Ieescht emol, dan wieren de Juden un de Heiden gaunz apoat een Volkj. See jinjen veschiedne Rechtungen. Oba Jesus, hee kjeem un jeef fa aulem Erleesunk. Wie wieren uk to eene Tiet oppem Wajch no de Hal. Väle sent leida noch uk. Doch, wan wie Jesus aus Erleesa kjanen lieren doonen, es daut, wua dise Kjäd jebroaken woat. Doa es daut, wua wie kjennen toop eent woaren. Veleicht best du met dien Ehepartna opp eenen veschiednen Wajch. Veleicht jeist du sest wua han, aus wua see jeit. Jesus oba kaun junt beid opp dän rajchten Wajch nopp leiden un toop een scheenet Eheläwen jäwen. Un uk opp dän rajchten Wajch no de Eewichkjeit brinjen. Veleicht best du opp eenen aundren Wajch aus wua diene Kjinja sent. Veleicht sent diene Kjinja onjehuarsom un du weetst nich, woo wieda. Doch Jesus, hee kaun uk dise Kjäd bräakjen. Waut von emma Waunt daut es, waut die un diene Famielje uteneen brinjen deit. Jesus es dee, wäa ons kaun trigj toop brinjen. Jesus es de eensja, waut de woare Fräd jäwen deit. Mucht Gott die wada säajnen un eenen scheenen Dach jäwen. In dem dunklen Tal des Todes er begleitet. Es ist Jesus, es ist Jesus. Hand in Hand mein treuer Herr mich sicher leitet. Auch in dunkler Nacht ist mir der Heiland nah. Es ist Jesus, es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond schon längst verloschen, bleibt er stets mein Licht in jenem Lande.